Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yie taux zuqc mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi mingh zorqv ndie, muoz-doic. Jiem zorqv ndie oc. Mangc gaax gaengh ka'ndau maah, nitv naaiv buo norm ziangh hoc aqv, buo dimv aqv. Zuqc ih hnoi aqv, nyutc ziuh ziuh loh, mienh muoz-doic aac. Ninh ga'cie zaeqv fai mv zaeqv ih hnoi. Hnoi nor daaih zaeqv lorqc. Ninh caux huaav mangc gaax ih zanc jaa-jaang faaux bieqc jauv daaih jaa-jaang mingh hnangv. Mv bung ndau naaiv cie zaeqv nyei. Ih hnoi naaiv, ninh benx zuqc wuov janx zoux gong hnoi orqc. Haaix dauh yaac bieqc bieqc cuotv naaiv mingh gaax dangh gaax zaeqv fai mv zaeqv hnangv, mienh muoz-doic. Mv douc cie gauh camv deix, mienh muoz-doic. Yietc ziuh ziuh, mienh muoz-doic. Yietc hlaax nyieqc yie mingh zorqv nzunc ndie, mienh muoz-doic. Yietc hlaax nyieqc mingh zorqv nzunc. Ov, taux lungh yuoqv lungh loh, mienh muoz-doic, naaiv mangc daaih naaiv ih hnoi naaiv. Naaiv janx jaa-jaang zih hlaax hnangv aqv. Ih naaiv mingh naaiv, ganh nyungc jienv mi'aqv loh. Mv douc aqv, ndiangx-normh biouv nzengc loh, mienh muoz-doic, bieqc deix norm hlaax, da'faam norm hlaax naaiv ndiangx-normh cuotv jienv daaih loh. Ndau naaiv ninh mbuo maengx mbiaauc bung naaic ninh zuangx mbuo biouv. Mangc gaax norm cie, tor cie hlo mv hlo. Tor wuov taaix deix mingh wuov, laih wuov ndeic nyei cie, zoux gong yiem ndeic oc. Mv douc cie donc nyei lorqc, mienh muoz-doic. Naaiv janx zorc jauv, cie donc nzengc. Mv baac cie camv nyei mv baac mv gaengh maaih cie zaeqv. Hitv naaiv ziouc daaih nziouv nyei mv bei. Ih zanc biei biaa norm ziangh hoc naaiv gorngv lorqc, zaeqv duqv benx leiz. Wuov zaeqv loh, muoz-doic huaav wuov, kuotv siqv deix loh maengx wuov. Zaeqv loh, gorngv baac hnangv daaih zaeqv nor. Yienx diuv daaih mangc gaax. Yienx diuv daaih, wuov zaeqv loh. Gorngv baac hnangv gorngv duqv, gorngv daaih zaeqv aqv. Ganh huaav siepv mv diuh. Mingh mangc gaax haaix nor. Zaeqv taux yaac miuv loh, mienh muoz-doic naaiv, sueih jienv mingh hov. Mienh maanh camv daaih, mienh muoz-doic, mingh haaix ndau za'gengh mv zeiz mbuo ganh mingh oc. Janx yaac caux jienv mingh buangv jauv nzengc. Cie naaiv yaac haaix dauh yaac hiuv. Dauh dauh maaih jauv mingh nzengc hnangv yie naaiv mingh zorqv ndie oc. Maaih deix naaiv zoux mingh, mingh lorz haaix nyungc yaac maaih, mienh muoz-doic naaiv. Gorngv mv zuqc loh. Zoux hnangv wuov deix jangc gorngv naaiv mv zeiz ganh yiem wuov, jauv yaac mv zeiz ganh yangh nor daaih naaiv. Buatc donc deix loh, mienh muoz-doic. Buatc wuov ndaangc kuotv hongc siqv hongc siqv deix daaih haih zaeqv nyei, maiv mangc daaih naaiv. Naaiv a'leiz naaiv. Huaav mangc jomc naaic lorqc, haih zaeqv naaiv yiem deix dorngx lorqc. Ih zanc naaiv yiem naaiv guaax domh jouh gu'nguaaic. Zorc ziex hnyangx aqv loh, mienh muoz-doic, naaiv jauv naaiv zorc taux zanc ninh daaih buatc nor zorc ndiev yiem. Naaiv zorc mv ziangx orqc, janx naaic. Hnangv mbuo hnamv naaiv gengh zoux naaiv daaih siepv nyei, mv baac mv zeiz oc. Ninh mbuo manc-manc zoux, zoux longx nyei. Zorc ziangx mv deix dorngx diex dorngx waaic nyei wuov, mienh muoz-doic, cie camv oc. Mingh zorc diex dorngx aqv. Deix naaiv gong longx diex lorqc, daaih zanc maaih gong zoux aqv. Ov, cie zaeqv loh, mienh muoz-doic. Kuotv siqv naaiv. Ov, lamh zaeqv zaeqv guaax domh jouh. Cie zaeqv, cie zaeqv. Traffic lorqc. Traffic haaix go. Gan jienv deix loh mingh mangc gaax. Gorngv ninh mbuo zorc jauv, ninh mbuo zorqv jauv guon deix mingh wuov, guon i diuh jauv liuz ninh haaix naaiv mv zeiz naaiv, ninh nyei jauv ga'jangv naaiv lorqc. Ndau zaaix bung naaiv, ndau naaiv zungv maaih i diuh haic, ninh mbuo zorqv ga'naaiv nqenx jienv nyei. Maiv go ndongc haaix lorqc, muoz-doic, mv go ndongc taux lorqc. Jiex guaix domh jouh hnangv hnangv aqv. Ih zanc se yiem domh jauv lorqc, mv baac mv ndongc haaix go lorqc, mbienv nyouc haav liuz naaiv, hitv deix dangh aqv, cuotv wuov domh jauv bieqc jauv-dorn mingh dangh aqv. Cingx daaih taux, mienh muoz-doic naaiv. Ciex zei lo, mienh muoz-doic, ciex zei dingh ga'naaiv hnangv mingh naaiv. Dingh ga'naaiv zuqc zuov naaiv daaih cie bieqc naaiv. Naaiv zuqc zuov naaiv bieqc. Yietv zeiv daaih nor ninh daaih mangc gouv ndau maaih mingh ziangh hitv liemh mv taux. Mv zeiv naaiv haiz sunx nyei lorqc. Yie cie fungx futv fungx futv mingh dangh hnangv taux nyei aqv. Zeiv daaih nor wuov, gorngv mv zuqc lo, mienh muoz-doic. Aac, maiv lo, naaiv mingh aqv. Taux nyanc duqv zaeqv duqv ndongc haaix yaac mv hiuv lo, mangc yietc mueic m'zing dorng ndiev daaih zaeqv nzengc nyei, mienh muoz-doic. Mv hiuv duqv. Gan jienv daaih janx-pongx youz kuotv mingh mangc. Nor hnangv mv zeiz nor mv hiuv lo. Fungx faatv fungx faatv mingh aqv. Mv haih mienh lo, mienh muoz-doic. Taux mv nyei dorngx aac, gaax ndau norm tor daaih jiex longh jiex lauz naaiv. Mv zuqc za'gengh zaeqv mienh muoz-doic. Wuov bung diuh naaic mv zaeqv, mingh zaqc oc, ih mbuo cuotv bung daaih zaeqv nor naaiv. Naaiv, zaeqv jienv nor naaiv. Mv mienh lo, mienh muoz-doic nzunc naaiv. Tengx ninh mingh yaac miev lo. Naaiv zaeqv jienv maengx juov ziepc juov daaih. Ih zanc naaiv bun jauv aqv. Bun jauv bieqc jauv cuotv haic, yiem naaiv domh jauv naaiv hnangv nor naaiv daaih zuqc manc-manc nor mingh oc. Zuqc buatc ninh bieqc nor mbuo zuqc simv bun ninh bieqc, dangh ninh piouc jauv nyei wuov. Mv haih mienh lo, mienh muoz-doic, taux ndau dingh jienv ndau lo. Dingh jienv ndau. Ui, cingx bungx born bungx born naaic. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh guangc ziouc mangc mingh zorqv ndie wuov mingh gaengh taux cie zaeqv haic. Ok, yie buangh mbuo nzengc mbuoqc naaiv, laengz zingh guangc ziouc mangc oc. Caux jienv mingh ga'hlen dangh yie mingh mbu'ziex ziouc taux huaav zorqv ndie oc. Baengh orn nyei zungv buangh mbuo diuh norm clip.